Welcome to the Leading Sight News. Ini na chopapon ke la hello Jasamet Borjan CC committee ahin pen lo la pen li LE pen da represent lo la pen youth wing ahin pen da lo Borjan la pen CC a level la pen PS leaders to phan an pini Jasamet nang li tu phan na chophanang ko la hello non ke bang jik tarik cap ni phai cap la bang so chiklu Jasamet Borjan a constituency lo methang local constituency long ni li tum solar project la affected atum pen APHLC tum chelangsi labangso along liaphan kerai kom nun thek la APHLC leaders atum aphan ka churoji pu labangso a meeting mate hot pontang lo la si labangso arni abangke kibi kithi longri long pat aphan kerai kom mate joknangji pu hemprek a farman la pen longle farman la pen khe farman aning ke hang atum anabangke la tarik ke barni atum arni along bangke nang chitong don ernang popusi nilihin pensioning ripon lo la bokajan LE long tame constituency trok do la constituency trok along a leaders atum aphan andame nanglitum la pherangke mate media through si pachini pon lo la pen an parta central committee LE committee women wing youth wing la pen PS level president secretary pen chenglok 26 constituencies atum phan andame east west Karbi Anglong tum phan andame niltum Borjan la pen bokajan LEC hini chelang sinilitum labang so press meet hoi pen nilitum pachini pon lo la pen haladak labang so ni nangache tong nunjia bangka la hen lo media tum da duji Guwahati pen rongso pi pen la nilitum a report mate Borjan along la affected tum a rights ko pipine la poson kana hok pulatum loke to atum danang dunji la pen senior journalist atum danang dunji la pen APHLC president central committee team atum nang dunji women wing atum ta la pen an part ame NGO tum danang dun ta thek pusibirta nang pale asila bang sorni bangke tum jat sale do tame longri long para farman la pen Borjan ara phan chot kalilo kiwang jilang ili tum along le philang la poson council atum ba state government tum nang thi parhum dokok jimini lasila poson ke long le dia phan itum ka che protect dun je phan cherai kom je phan nang chitong dun penang ji busi nil tum pherang ke trubens dame pachini pon tule thotlo arni to hot ke hot bang ke tarik cap non ke bang ji la bang so chiklo malo adim la bang ke langki government LP school playground menti solo lasi haladak la bang so playground long si hot pontang lo la pen pithik pon po lasi local satum la pen kalidar tum andame nang chitong nun po busi ning ke thepen rada pandame cholang pon lan ituma Borjan CC pen nang tum la pherangke mai mala pherangke to mana chopa pen porteng pen nang tum nang chitong thek pot nang tum phan churo lo ni chinglu lo esmet ke wangji ni phai cap arni ni tum la Borjan solar project nang polo pi de putha ni tum masar jai ga thar la pen atim tum alang tum ningki me pen lituma phan bidi sure do an pen alang tum ha italia dat dam sin tum farman tamen nang ye pidunang than bidun si kijok kelong pu ni tum ning je parong mate alang tum phan sikar cho me pidui pu sin tum la Borjan PSLC CC committee la parents body la pen youth la part amil tum LA tum pen ni tum jingwai si apor hotlo la si la bang swarni la ni tum Karbi Anglong east west la pen ke ang part ame dimao so thek pulu dangte la pen ni tum la constituency kora trok korteng yer tuma phan na nang tum press meet trubency alang tum phan chinri lo halabang sorni ngi tong lam pe tha pu apen just met la affected matela kiro pon vek solar project ang lu ke par lu pon vek arong tum mukha ansitame halabang sorni ni tum along ri long pat nang pe jok pi pu ning chi parong ra penang pu alang tum hana chu phalo chi bu char bak ki bi the me jang ri yo labang sorni ngi tong lam pe tha pu sin tum la nam tum ma truben alang tum hana chu phalo si pinan tum ning jelo jela da ke bopila ho kadu ga vi Borjan sor phan mi piglo si dak sakuri long po la pen mi long lang long po putake pu la pen pinana tum ke uthulo da ke bang japek ja hoy pen itum ban chipe un solar project along pu alang tum ke ning ji la si nilu tungi puya bang ke la pulo solar project nang bi kok pen nilu tum along le ke dam wang pen ke thang ke yok ta bi lo the ni tum along le philang nang tharle pila pote ni tum na lo ko bo da si non ni tum ela Vikroman sel pen pronop dole
alang tum chipeduk chipesung si talia det an pen ni tum alang thinang piklang bidun pet tum lam chidon si labang solar project phan alang tum financial alang pathak nang ke pang than pet ke nil tum lang tum phan churu piklo ni tum along le nam pijok pia pot la si nil tum ke wangi tadi ke bani ke nil tum thek thedet man ni lam pen chot tami alang tum phan anong thang be thila pen kerugar che pa sin tum CC pen constituency PCLC tuma hen pen alang tuma phan kideng la pen ning si lui phan sin tum at porani pe thik lo la pen pinarong sar tong gi pulo ada ke alang tum aphan acharum ni tum nang ye donaret tu sinai pupu apen ke alang tum longli ki yor phan selang tum bidigiri pusila ni tum sar bikroman se atuma phan pranab dole pan la pen PCLC atim mai pupu dang te PCLC atim tum wa we ku ke hola naga tum sigi do pra PCLC atim ang me ku pen alang tum sigi do pra boleng ri chuto leng ri le punon badak da fen reng marong le punon balong prek adim sitame naga tungge lai PCLC team mate PCLC a political party ave kuben alang tum ge dolon te kombalo ge wan ge purte lege budam nang ko po chadu sila sita congress BJP tum sige wan galima authority council ang malo ge do alang tum sige do ma dedi asi nili tum ke lai PCLC team jaiga thar pen la pranab dole la pen bikromanse tum kematha ke me joini sine tum la rong kor thom ara tuma phan ni tuma long le phelang dam ji pot na pe jok pe pot alang tam pan chur piklo la pen alang tum phan ning singduk lo asi hala bang sor ni la ni tum la affected mate la kar byang long kang an sitame nang tum ka adak borjan de le along le kali kar byang long kar be khai long le punang chimar hadan pen hala bang sor ni nang chitong non pen la bang so mai ardinai speed in fancy ni le la kar byang long ara tum phan da chuning ri lo la pen just met ni tum la affected tum man ning parong pen ki big ti chi buchar bak hala bang sor nai chitong non ka si nang tum true media pen alang tum phan chuning ri lo la si ni le pi thek pen la si ni so lo nang tum ka do pan kar do